Zabieramy Was dzisiaj na spacer do Chełmna, miasta zakochanych. Sprawdzimy, czy pocałunki tutaj smakują lepiej. Sprawdzimy, czy rzeczywiście w Chełmnie łatwiej się zakochać. Zabieramy Was Chełmno 2026. W sercu Doliny Dolnej Wisły znajduje się miasto, które od wieków zachwyca swoim średniowiecznym charakterem. Chełmno, liczące blisko 19 tysięcy mieszkańców, jest jednym z najcenniejszych zabytkowych zespołów miejskich w Polsce. Zachowane niemal w całości mury obronne, gotyckie kościoły i renesansowy ratusz przypominają o czasach jego największej świetności. Jednak Chełmno słynie nie tylko z historii. Od lat znane jest jako polskie miasto zakochanych, a wszystko za sprawą relikwii świętego Walentego przechowywanych w miejscowej farze. Swoją miłosną przygodę z tym miastem Małgorzata rozpoczyna od spaceru w samym jego sercu, czyli od rozległego rynku, jednego z największych średniowiecznych placów miejskich w Polsce. W samym jego centrum wznosi się renesansowy ratusz, najcenniejszy świecki zabytek Chełmna i jeden z najbardziej charakterystycznych budynków miasta. Jego obecny wygląd jest efektem przebudowy dokonanej w XVI wieku, choć początki budowli sięgają znacznie wcześniejszych czasów. Spacerując po rynku łatwo dostrzec harmonijny układ przestrzenny, charakterystyczny dla średniowiecznych miast lokowanych na prawie chełmińskim. To właśnie stąd od wieków rozchodzą się główne ulice prowadzące do najważniejszych części miasta. Ale sprawdźmy, czy Małgorzata znalazła dla nas jakąś miłosną ciekawostkę. No jeżeli zastanawiacie się, cóż takiego wisi na takim pięknym, renesansowym, starym budynku ratusza, to jest chełmiński pręt. Zwróćcie uwagę, Kulmer Rute. I cóż to oznacza? To jest mniej więcej 4,35, on zależy, się rozpręża, więc jak jest gorąco, to jest inna długość, jak jest zimno, to jest inna długość. I to był pręt, którym mierzono i wyznaczano właściwie wszystko, ponieważ na przykład szerokość ulic odchodzących od rynku to jest 2,5 pręta, czyli niecałe 11 metrów. Ale długość jednego boku tego rynku to jest 20 prętów. Była to bardzo ważna miara długości, która wyznaczała i pomagała tutaj planować urbanistycznie, w dawnych wiekach oczywiście. No cóż, mało to romantyczne, ale dajmy jej szansę. Odwiedzając tego typu miejsca najbardziej lubimy smaczki. Mamy dla Was cudowny, sążnisty smaczek. Widzicie ten zegar wiszący, tą bryłę zegarową wiszącą. W tym miejscu przez ponad 150 lat na parterze był zakład zegarmistrzowski. W 1922 roku właściciel owego warsztatu postanowił w celach reklamowych zawiesić ten przecudny, w tym momencie już ponad 100-letni zegar. Jest to zegar Omega. Prawdopodobnie jedyny z tamtych lat działający zegar w Polsce. Kilka lat temu miasto Chełmno postanowiło kosztem 29 tysięcy złotych wyremontować ten zegar i przyjechał cały na biało, działający i cudowny, ale niestety coś się stało i w tej chwili, jak widzimy, zegar nie działa, więc nie wiem, mam nadzieję, że jest jeszcze na gwarancji i będzie można go wyremontować, bo naprawdę niesamowite robi wrażenie, niesamowicie wygląda, jest to niesamowita atrakcja. Atrakcja może jest, ale większych uczuć jak na Chełmno nie wyzwala. Zabieram Was teraz do roku 1842, bo w tym to właśnie roku Chełmno jako jedno z nielicznych miast miało już swoją sieć wodociągową. Wow! Tutaj stała jedna z dwóch wież ciśnień. Do drugiej z 1899 za chwileczkę sobie pójdziemy. Tutaj to, co widzicie, to jest obrys tej wieży. Wieży już niestety nie ma. Postanowiono, aby nawiązać do ówczesnych czasów i do ówczesnej idei wodociągów, postawić taką tu oto fontannę. Konia z rzędem temu, kto powie, czy coś takiego pasuje do tego renesansowego rynku, czy coś takiego pasuje do idei wodociągów z dawnych wieków. Mieszkańcy mówią, że jest to
największa w mieście myjnia samochodowa, że gdyby tutaj podstawić jakąś rampę, to można by było wjechać i wypucować sobie samochodzik. No nie wiem, atrakcja, bardzo proszę, ocencie sami. Poszukując ciekawych historii, a zwłaszcza tych najbardziej romantycznych, Małgorzata skierowała swoje kroki do Muzeum Ziemi Chełmińskiej, mieszczącego się w zabytkowym ratuszu. A czy coś tam odnalazła? Na samym rynku, w Centrum Informacji tutaj turystycznej po Chełmie możecie znaleźć na przykład taką tu oto ulotkę. W sieci też ją znajdziecie. Organizowane są spacerki po Chełmie. Słuchajcie, najbliższy 31 maja to będzie Chełmno, miejsce nauki Mikołaja Kopernika. Bo oczywiście, możecie o tym nie wiedzieć, ale Mikołaj Kopernik, zanim został sławnym astronomem, zanim wstrzymał Słońce, ruszył Ziemię, to pobierał nauki właśnie tutaj, w Akademii Chełmińskiej. I przez długi czas Akademia Chełmińska była filią, byśmy powiedzieli, Uniwersytetu w Bolonii, więc tradycje niesamowite. Kopernik jak najbardziej również w Chełmie. W Muzeum Ziemi Chełmińskiej spotkaliśmy starszego kustosza, panią Anią Grzeszną Kozikowską, i która wie o Chełmie wszystko. Pani Aniu, gdzie jesteśmy? Dziękuję ślicznie za te miłe słowa. Wiem dużo, no jeszcze trochę bym chciała wiedzieć więcej. My znajdujemy się obecnie w przepięknej sali sądowej Chełmińskiego Ratusza. Funkcję sali sądowej pełniła ona od końca XVIII wieku. Niezwykłym atutem tej sali jest to, że posiada unikalne malowidła z 1743 roku. Są to przepiękne sceny biblijne odwołujące się do tych pradawnych czasów, od sądu Salomona czy sądu nad Zuzanną. Pani kustosz z ogromnym zaangażowaniem i widoczną pasją wprowadziła nas w fascynujący świat historii Chełmna. Jej rozległa wiedza i sposób opowiadania sprawiły, że każda z prezentowanych historii nabierała wyjątkowego charakteru. W salach muzealnych poznaliśmy dzieje lokacji miasta oraz sylwetki jego założycieli. Dowiedzieliśmy się również, jak z niezwykłą precyzją zaplanowano średniowieczny układ ulic, który do dziś pozostaje jednym z najlepiej zachowanych w Polsce. Szachownicowy układ miasta, jedyny w Europie. Nie ma drugiego takiego miasta. Miasto wytyczone prętem chełmińskim, tym wzorcem miary, który mamy zachowany na zachodniej ścianie ratusza. Szczególne miejsce zajmuje tutaj Akademia Chełmińska, szkoła o wielowiekowej tradycji, z którą związany był również Mikołaj Kopernik i jego brat Andrzej. Muzeum przypomina także o wybitnych postaciach pochodzących z Chełmna. Wśród nich znajduje się światowej sławy chirurg profesor Ludwik Rydgier oraz liczni wojskowi i społecznicy, którzy zapisali się na kartach historii Polski. Mówią, że miłość najlepiej poznaje się krok za krokiem. Dlatego wspólnie z panią kustosz Małgorzata ruszyła uliczkami Chełmna, by odnaleźć miejsce, od którego wszystko się zaczęło – relikwie świętego Walentego. Pani Aniu, no my już wiemy, ale nasi widzowie może nie wiedzą, co to jest za budynek i dlaczego jest tak ważny i tak słynny i tak sławny. Kościół Farny w Chełmie pod wezwaniem w niebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jeden z największych kościołów na ziemi chełmińskiej, który był wzorem dla innych kościołów budowanych na terenie państwa pruskiego. To, co w środku, to nie tylko przepiękne bogactwo wnętrza i unikalnych dzieł sztuki z różnych epok, od czasów średniowiecza do epoki nowożytnej, ale to przede wszystkim sanktuarium ku czci Matki Bożej Bolesnej Chełmińskiej, które korzeniami sięga czasów średniowiecza, i miejsce, gdzie od ponad 400 lat przechowywane są relikwie świętego Walentego. Pani Aniu, to jak to z tymi relikwiami było i o co chodzi z tym odkryciem tych relikwii, jeżeli są tutaj już od 400 lat? To jest ciekawa historia. Na pewno musimy sobie uświadomić jedno jako Polacy. To nie jest amerykańskie święto. To jest święto, które przybyło do nas z Włoch, dostało się do krajów Europy Środkowo-Wschodniej, Europy Zachodniej, a to, co zrobili Amerykanie po II wojnie światowej, to powinni nam płacić za to tantiemy. I to niesamowite. Pierwotnie święty Walenty był patronem ludzi chorych na epilepsję i cholerę. Epilepsja, czyli choroba duszy i umysłu,
jak to się wówczas mówiło. A że zakochani są chorzy na duszy i umyśle i w różnym wieku, nieważne jakim będziemy, jesteśmy w stanie różne dziwne rzeczy zrobić. Być może już właśnie to było przyczyną tego, że został uznany jako patron zakochanych. Każda kolejna minuta rozmowy odkrywała przed Małgorzatą coraz to bardziej fascynujące karty historii Chełmna. O dziełach sztuki, o architekturze, świętym Walentym i ludziach, którzy przez wieki tworzyli to niezwykłe miasto, można słuchać naprawdę długo. Jest to fragment kości czaszki owego świętego o grubości 2 palców. Ten relikwiarz fundowała Jadwiga Szczankowskich-Działońska, pochodząca z niesamowicie możnego rodu. Relikwiarz został wykonany 22 maja 1630 roku i był takim wotum dziękczynnym za uratowanie zdrowia i życia w chorobie jej i jej córki. Od tego czasu towarzyszy nam w tym kościele farnym. Prezentujemy Wam jedynie niewielki fragment tych opowieści, mając nadzieję, że staną się one zachętą do odwiedzenia Chełmna i poznania jego historii już na miejscu. Pani Aniu, przy Pani to ja się nie będę wymądrzać. Jak mam takiego specjalistę, to poproszę o taką krótką pigułkę dla naprawdę laików historii Chełmna. Jest Pani w stanie w kilku zdaniach? Wiem, że trudne, ale spróbujmy. Jedno chyba z najtrudniejszych Zadań. Dobra. No Chełmno, miasto stołeczne Prus, miasto Tak. innym na wzór zbudowane, miasto, które miało być wzorem dla 225 miast lokowanych na tym słynnym prawie Chełmie. i przywileju chełmińskim. Miasto, które do XVI wieku było niesamowitą potęgą gospodarczą, polityczną, administracyjną. Miasto, które było wówczas siedzibą województwa chełmińskiego. W XVI wieku przeżywamy niesamowity kryzys gospodarczy, kupcy przestają do miasta zawijać i zaczynamy żyć w swoim cieniu wielkiej, dawnej historii. W późniejszym czasie miasto pod opieką biskupów chełmińskich aż do pierwszego rozbioru Polski. Potem niezwykła trauma, pierwszy rozbiór. Chełmno dostaje się pod zabór pruski. Miasto trochę odżywa gospodarczo, ale staje się zarazem niesamowitą twierdzą wojskową, pierw pruską, a potem polską. Rok 20, miasto wyzwolone przez generała Józefa Hallera. Zaczyna się rozwijać, no boryka się z niesamowitymi problemami gospodarczymi i finansowymi. Jak cała Rzeczpospolita. Jak cała Rzeczpospolita. Ale ilość prac, organizacji, stowarzyszeń, osób, które zaangażowane w życie kulturalne miasta, to jest naprawdę olbrzymia ilość. Po 1945 roku trochę żyjemy w cieniu wielkiej historii czy innej historii. PRL może nie był dla nas takim dość przychylnym czasem, ale od lat 90. pokazujemy swoje uroki. Dzięki naszej przewodniczce Małgorzata otrzymała wyjątkową możliwość odwiedzenia na co dzień niedostępnych dla większości turystów wnętrz zespołu klasztornego Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. To miejsce skrywa prawdziwy skarb średniowiecznej sztuki, monumentalną rzeźbę Chrystusa Misteryjnego z około 1380 roku, uznawaną za jedno z najcenniejszych dzieł tego typu w Polsce. Unikalna rzeźba Chrystusa Misteryjnego z 1380 roku. Ona pochodzi z dawnego kościoła franciszkanów. Wykonana jest z jednego kawałka drewna, ma ruchome ramiona. Franciszkanie byli znani z takich misteriów wielkanocnych, które mieli opanowane niemalże do rangi sztuk teatralnych. Ta rzeźba wisiała pierw na krzyżu, widzą Państwo tutaj otwór dość duży w boku. Kiedyś tam instalowane były być może jakieś jelita zwierzęce wypełnione krwią. W odpowiednim momencie liturgii ktoś te jelita przebijał, rzeźba ociekała krwią, a ludzie mieli wrażenie, że mękę i śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa przeżywają każdego roku na nowo jako cud. Chwila spędzona w ciszy zabytkowej świątyni pozwala poczuć niezwykłą atmosferę tego miejsca i jego wielowiekową historię. Zainspirowana opowieściami naszej przewodniczki Małgorzata ruszyła uliczkami Chełmna w poszukiwaniu kolejnych śladów miasta, w którym historia od wieków splata się z romantyzmem. Spacerując wśród kamienic warto zwrócić uwagę na ich fasady.
Wiele budynków odzyskuje dziś dawny blask dzięki prowadzonym pracom konserwatorskim. Ozdobne portale, dekoracyjne szczyty, detale sztukatorskie i kolorowe elewacje przypominają o bogatej historii miasta, które przez stulecia było ważnym ośrodkiem handlu i rzemiosła. Chełmno zachwyca nie tylko pojedynczymi zabytkami, ale również atmosferą całego Starego Miasta. Wąskie uliczki, historyczna zabudowa i widoczne niemal na każdym kroku ślady minionych epok sprawiają, że spacer staje się podróżą przez kolejne stulecia. Zwróćcie uwagę, tak sobie spacerując uliczkami Starego Miasta w Chełmie, na tę piękną bramę. Jest to jedna z 7 bram miejskich z XIII wieku. Jedna z 2, które nie zostały rozebrane w wieku XIX i dzięki temu możemy ją podziwiać. A niedługo, podobno będzie restaurowana, więc będzie jeszcze piękniej. Swego czasu na targach turystycznych spotkaliśmy panią z promocji miasta, która nas zapraszała właśnie na europejski szlak gotyku ceglanego. No to dotarliśmy, no to jesteśmy i cóż widzimy? Przede wszystkim bardzo pięknie pokazane mury miejskie. A dlaczego Wam je pokazujemy? Ponieważ są to najdłuższe zachowane w Europie mury miejskie. 2270 metrów. W Carcassonne mają 3000 metrów, czyli 3 km, ale tam są już restaurowane. A tutaj mamy żywy, oryginalny gotyk na dotyk, jakbyśmy powiedzieli, gdybyśmy chcieli troszeczkę ukraść hasło promocyjne Toruniowi. Bardzo proszę, zobaczcie jak to wygląda. Bardzo proszę, zobaczcie jak one są przepięknie zachowane. Nic, tylko podziwiać. Jak zawsze wielki szacun dla miasta za doskonałą akcję promocyjną. Proszę zobaczyć, Chełmno, miasto zakochanych, widzimy na każdym kroku. Choćbyśmy na chwilę chcieli zapomnieć, to nie ma szans. Czyż nie piękne te 2 serduszka? Chełmno, miasto zakochanych zaprasza i wita. Chełmno jest dumne na przykład również z doktora Rydygiera. Znacie go ze szpitala imienia Rydygiera w Toruniu, ale dlaczego w Chełmie, dlaczego tutaj są jego tablice, są miejsca upamiętniające? Ponieważ właśnie w Chełmie w 1880 roku dokonał pierwszej w Polsce resekcji żołądka z rakiem, z nowotworem żołądka, w związku z czym pionier medycyny, pionier chirurgii i właśnie tutaj w Chełmie miało miejsce to wiekopomne wydarzenie. No i zobaczcie, park miniatur Zamków Krzyżackich. Całkiem za darmożkę można sobie przyjść i podziwiać w skali 1 do 30. Jestem ciekawa, czy znajdziemy tutaj zamek w Gniewie, w którym byliśmy niedawno i z którego film również zrobiliśmy i możecie go sobie zobaczyć na naszym profilu. Idąc wzdłuż potężnych średniowiecznych murów obronnych, Małgorzata wciąż ma nadzieję, że gdzieś pomiędzy ich cegłami odnajdzie odpowiedź na pytanie, skąd naprawdę bierze się magia miasta zakochanych. Mury miejskie Chełmna wyposażone były w ponad 20 baszt. Do naszych czasów doczekały około 17. To jest jedna z nich, to jest tak zwana Baszta Panieńska. W tej chwili siedziba rycerzy chełmińskich. A chcecie ciekawostkę o rycerzach chełmińskich? W czasach bitwy pod Grunwaldem, czyli w 1410 roku, oczywiście tutaj
panowali Krzyżacy, w związku z czym w bitwie pod Grunwaldem, no cóż, byli po tej drugiej stronie. Natomiast część rycerstwa absolutnie odmówiła walki przeciwko Polakom. Żywioł polski był na tyle silny, że odmówili i skończyło się to dla niektórych tragicznie. Także losy płatają różne figle. Kolejne hasło promocyjne Chełmna jest to miasto 9 wzgórz. I jeżeli mielibyście wątpliwości, czy aby na pewno 9 i czy na pewno te wzgórza są wielkie, to zwróćcie uwagę, zobaczcie, właściwie z każdej strony, gdzie się nie obejrzymy, będzie przepaść i będzie kolejna skarpa. Także miasto nie tylko zakochanych, ale również miasto 9 wzgórz. Możecie sobie wybrać, co jest bliższe waszemu sercu. Niektórzy robią zdjęcia, nie wiem, z bananem dla skali. Widzieliście takie? Widzieliście. To my wam pokażemy ze mną dla skali. Naprawdę nie jestem maleńka, ale te mury są ogromne. Zobaczcie, rzeczywiście trudne do sforsowania. Jeżeli wam się wydawało, że wystarczyło podbiec i hopsnąć, to nie, wysokie. Tak wędrując sobie szlakiem murów miejskich docieramy do kolejnej baszty, tym razem baszty prochowej. Dlaczego ona jest taka ważna? Bo ma swojego ducha, a wiadomo, że nic nie jest tak fajne jak duch. Swego czasu oczywiście prochowa, więc był tutaj arsenał. Natomiast podobno tutaj straszy duch rycerza zakonnego Bernarda Szumborskiego, który w 1457 roku zajął to miasto i je okupował i za swoje złe czyny został skazany na wieczne potępienie i tutaj właśnie wyje i straszy. Także no, każdy ma to, na co zasłużył. Niektórzy miewają białe damy, a niektórzy potępionego rycerza zakonnego. Bardzo proszę. Zobaczcie ciekawostkę, no ewenement, cmentarz parafialny w Chełmnie usytuowany na kilku poziomach. No ponieważ jak mówiliśmy, jesteśmy na wzgórzach, na 9 wzgórzach, więc i cmentarz musiał zostać tak posadowiony. Ewenement na skalę europejską. Dla mnie dodatkowo bardzo ważny, bo część mojej rodziny właśnie tutaj jest pochowana, więc Chełmno w moim sercu i cmentarz również w moim sercu. Chełmno ma swoje cudowne pomysły promocyjne. Oczywiście 14 lutego odbywają się chełmińskie walentynki, no wiadomo. Natomiast dodatkowym festiwalem jest festiwal Nine Hills, który się odbywa cyklicznie, trwa mniej więcej 3 dni. I no takim pokłosiem, czymś, co zostaje po tym festiwalu, to są właśnie takie piękne murale, jak tutaj jeden za mną widzicie. Dodatkowo młoda ekipa włodarzy miasta wymyśliła sobie i bardzo słusznie, aby dać przestrzeń rowerzystom, cyklistom. Stąd czasami w bólach rodzące się pomysły na takie ścieżki rowerowe, jak tutaj widzicie. Czasami nie bez protestów to się odbywa, no ale gdzie ci rowerzyści mają jeździć? Zwłaszcza, że ta piękna ścieżynka prowadzi prosto nad jezioro, więc halo, no nie da się inaczej. No zobaczcie, jaki przepiękny ceglany budynek za mną.
to jest budynek liceum ogólnokształcącego w Chełmie z 1865 roku, o czym mówi nam ten napis. Zobaczcie, gimnazjum i cyferki rzymskie 1865. Swego czasu no tak naprawdę jedyna szkoła średnia w tym mieście, w związku z czym skończyło ją wielu wybitnych chełminian, jak również na przykład, znowu akcenty osobiste, moje ukochane kuzynostwo. Także bardzo ważna szkoła dla miasta i dla mojej rodziny. Chcieliśmy Wam pokazać, jak wyglądały te ulice dawniej. Odkopano bowiem kawałek oryginalnego bruku. Kiedyś szaleństwo i niesamowita nowoczesność. Teraz no ciężko troszeczkę po tym jeździć, ale zawsze można podejść i zobaczyć, jak tutaj musiało cudownie stukotać. Będąc na rynku i pokazując Wam postument, który został po starej wieży ciśnienia, obiecywaliśmy pokazać tę nową. No to właśnie jesteśmy. Została wybudowana w 1899 roku ze względu na bardzo duże zapotrzebowanie na wodę rozrastającego się Chełmna. No wiecie, dużo budynków, dużo wielokondygnacyjnych budynków, wodę trzeba było pompować pod coraz większym ciśnieniem, coraz wyżej. W związku z czym mamy nową wieżę ciśnień. To jest cudowne zagospodarowanie zabytkowego budynku, jak można go przystosować, jak można go zagospodarować do celów gospodarczych. Obecnie jest to ciekawostka historyczna, ale też jednocześnie można tutaj na przykład wypić kawkę i zjeść dobre ciacho, co właśnie niniejszym zrobimy. Chodźcie. Ale fajnie. Spacerując sobie po Chełmie można spotkać na przykład zapracowanego zastępcę burmistrza Chełmna, czyli pana Piotra Murawskiego. Dzień dobry, dobry. panie Piotrze. Dzień dobry. Panie Piotrze, no ale to chyba super być burmistrzem takiego miasta zakochanych. No niech pan powie, nie wiem, ma pan takie uprawnienia, że sprawdza pan poziom zakochania u tych przyjeżdżających i wyjeżdżających i sprawdza, czy się podniósł? Jak to jest tutaj? Cóż, właśnie nasi współpracownicy świeżo uzupełnili eliksir miłości w fontannie na Nowych Plantach, więc jak najbardziej zapraszamy, można spróbować, uraczyć się nim, nawdychać, nawąchać, korzystać z tego, z tej atmosfery miłości. Czy na przykład, nie wiem, strażnicy miejscy mają takie uprawnienia do tego, aby dawać wolną rękę tym wszystkim poszukującym miłości, na przykład na tych plantach. I jak to jest, panie burmistrzu, przymykacie oko? Walczycie z niżem demograficznym? Przymykamy oko oczywiście w granicach prawa, czyli to, co możemy, to jak najbardziej dopuszczamy, więc miłość mile widziana na ulicach, w parkach, może nie dosłownie aż tak fizycznie, ale Ale miasto miłości, jasne, jasne, zaprasza. Słuchajcie, a to jeszcze takie całkiem ostatnie pytanie. No bo czasami odbywają się jakieś burzliwe obrady Rady Miasta na przykład, tak? Czasami się kłócicie, czasami jest burzliwie, czasami ktoś z kimś walczy. Proszę powiedzieć, czy miasto miłości zobowiązuje również do tego, aby nawet tym swoim adwersarzom politycznym, nie wiem, przesyłać potem buziaczki albo serduszka, czy generalnie pozostajecie zacietrzewieni w tej swojej walce? generalnie wszyscy staramy się działać z miłości do miasta Chełmna. I to dodaje naprawdę wiele sił, dodaje cierpliwości i wytrwałości, żeby sobie radzić z wieloma trudnościami. Jasne, nawet z tymi adwersarzami politycznymi. Zgadza się. No dobrze, to już było frywolnie. Teraz jesteśmy na tle tutaj Urzędu Miasta. To tak ostatni raz na poważnie. Z jakiej inwestycji tutaj w mieście, no bo Chełmno to nie tylko miasto dla turystów, to również miasto dla mieszkańców. Tak osobiście pan, z czego jest najbardziej dumny?
Najbardziej jestem dumny z tego, co przed nami, co właśnie rozpoczęliśmy, Tak? czyli z klastra usług społecznych. Okej. Aktywizujemy dawną jednostkę wojskową na cele właśnie takiej dzielnicy społecznej, w której znajdują się mieszkania, ale znajdują się również wyjątkowe usługi. Usługi realizowane przez osoby z niepełnosprawnościami. Super. Będzie to m.in. hotel i restauracja prowadzone przez osoby z niepełnosprawnością, bo Rewelacja. każda z takich osób ma miejsce w naszej społeczności. A z czego najbardziej jestem dumny? Ze społeczności naszego miasta, z mieszkanek, mieszkańców Chełmna, którzy naprawdę kochają to miasto i chcą dla niego działać. Fantastycznie, panie burmistrzu. Nic, tylko się zakochać w Chełmie i tutaj powracać. Zdecydowanie zapraszamy serdecznie każdego dnia. A więc w końcu Małgorzata odnalazła źródło miłosnych uniesień Chełmna, jaką jest fontanna z miłosnym eliksirem, a tuż obok niej No i proszę, niby ławeczka zakochanych, a chyba ławeczka ślusarzy. Te kłódeczki tutaj narosły samoczynnie, nie wiadomo skąd, jako symbol dozgonnej miłości osób, które je tutaj zawieszają, wiecie, nie? Do czasu, kiedy ta miłość wygasa i wtedy trzeba przepiłować. Natomiast na ten moment fantastyczny pomysł promocyjny dla miasta, fantastyczny pomysł na to, żeby sobie tu przysiąść i zrobić na przykład wspólne zdjęcie. W tej beczce miodu musi być też łyżka dziegciu. To jest nieprzypadkowe miejsce, w którym w tej chwili stoję, czyli parking i własny samochód, ponieważ no niestety Chełmno bywają dni, kiedy jest po prostu całkowicie wykluczone komunikacyjne, na przykład weekendy, tak? W weekendy podróżujemy, w weekendy zwiedzamy. Po obejrzeniu naszego filmu może dzikie tłumy będą chciały tutaj przyjechać i zobaczyć te wszystkie cuda, które wam pokazaliśmy. Ale jeżeli nie macie własnego samochodu, to nie macie jak tutaj przyjechać, ponieważ w weekend nie działa komunikacja zbiorowa. Nie ma połączenia z Toruniem, z Bydgoszczą, nie można sobie od tak po prostu przyjechać na parę godzin, zjeść lody na rynku i wrócić. Więc tu jest duże pole do poprawy dla włodarzy miasta. Przysłowiem, cudze chwalimy, swego nie znamy. Jedziemy gdzieś na koniec świata podziwiać różne rzeczy, a pod nosem mamy historię, o której zupełnie zapominaliśmy. To tu wszystko się zaczęło. Przywilej chełmiński, prawo chełmińskie, miłość Rydygiera, zafascynowanie Kopernika, niesamowite kościoły z bogactwem wyposażenia i wnętrza, kamienice, które przemawiają szeptem każdego roku. I tu warto posmacerować i poczuć tego ducha średniowiecznego i współczesnego miasta. Przybywajcie do Chełmna, słuchajcie, przybywajcie, bo warto i jak nigdzie indziej na świecie. Pani Ania tu jest i mnóstwo innych osób, które z zapałem wam o tej historii opowiedzą, pokażą zakątki i pozwolą wam się zachwycić właśnie tym miastem. byliście już w Chełmnie, a może dopiero planujecie je odwiedzić? Napiszcie o tym w komentarzach. Jeśli spodobała wam się nasza podróż, zostawcie łapkę w górę i dołączcie do społeczności Krok za Krokiem Studio. Nowe filmy czekają na was w każdy czwartek. Subskrybujcie, a nic was nie ominie.